Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky berkesempatan menyampaikan pidato Golden Globes pada 2023 pada Selasa 10 Januari malam. Ia memastikan tidak ada perang dunia ketiga. Meski begitu, Zelensky yakin Ukraina mampu mengalahkan Rusia dalam konflik. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky muncul dalam pesan video selama siaran Golden Globes tersebut. Ia diberikan kesempatan memberikan sambutan dalam acara itu setelah dipersilakan oleh aktor dan sutradara Hollywood Sean Penn. Di hadapan hadirin di Hollywood, Zelensky memberikan pengetahuan dan memberikan kabar situasi di Ukraina. Ia menerangkan perang di Ukraina belum berakhir, tetapi air pasang sedang berbalik dan sudah jelas siapa yang akan menang. Ia lantas kemudian mengenang Golden Globes di awal tahun 1940-an sebelum Perang Dunia II berakhir. Diungkapkan tidak ada Perang Dunia Ketiga. Ia juga menegaskan peristiwa yang terjadi bukanlah trilogi. Pidatonya pun mendapatkan tepuk tangan yang meriah. Sebelumnya, aktor dan sutradara Hollywood Sean Penn memberikan sambutan pada Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dalam acara itu. Zelensky dan Sean bertemu di Kiev, Ukraina pada November 2022. Sean mengungkapkan dukungan pada Ukraina bagi negara yang dilanda perang. Di Ukraina, Sean membuat film dokumenter untuk Vice Studios dalam awal tahun 2023 ini seperti yang diberitakan. Diketahui selama perang di Ukraina, Presiden Zelensky sering muncul di acara global secara virtual. Zelensky sebelumnya muncul secara virtual di Festival Film Cannes dan penghargaan Grammy. Di kedua ajang global tersebut, Zelensky membahas konflik yang sedang berlangsung. Ia juga berterima kasih kepada mereka yang berada di industri hiburan yang telah meningkatkan kesadaran akan hal itu. Bahkan Zelensky dijuluki sebagai contoh pemimpin yang berani. Sepanjang tahun 2022, Zelensky aktif memberikan pidato melalui forum dan acara internasional. Hal ini untuk mendapatkan dukungan atas perang Ukraina dan Rusia. Dear participants of the 80th Golden Globe Award ceremony, the award was won at a special time. The Second World War wasn't over yet, but the tide was turned. All knew who would win. There were still battles and tears ahead. It was then when the Golden Globe Award appeared to honor best performers of 1943. It is now 2023. The war in Ukraine is not over yet, but the tide is turning, and it is already clear who will win. There were still battles and tears ahead. But now I can definitely tell you who was the best in the previous year. It was you, the free people of the free world, those who united around the support of the free Ukrainian people in our common struggle for freedom, democracy, for the right to live, to love, to give birth, no matter who you are, no matter where you are from, no matter who you are with. The struggle for the right of the new generations to know about the war only from movies. The First World War claimed millions of lives. The Second World War claimed tens of millions of them. There will be no Third World War. It is not a trilogy. Ukraine will stop the Russian aggression on our land. We will make it together with the whole free world. And I hope that all of you will be with us on the victorious day, the day of our victory.